Terus, terus, terus. Sini terus. Nambah sudah. Mau diganjel, mau diganjel, ganjel. Ubin gua ke atas. Nih, diganjel Ubin ya. gua ke atas. Iya. Iya, no. Pegangin, pegangin. Iya, dari bawah. Tembok. Itu, itu. Eh. Ya, eh. Pakai sekali malah di bawah. Di belakang bareng bang. Bagi lama sama dulu deh. Dulu udah ini belum ini. Di dulu mah kita nggak kena, nggak banjir. Baru ini saya banjir. 97. Iya, 97. 2007. Kayaknya beda ini kayaknya kalau kata kita. Beda ini. Udah ini. Iya, gede ini. Tapi masih ada juga ono umi belum kena. Malu-malu aja sama kita tempat. Woi, parah lu. Air tuh lihat, Bu. Ya orang dibikinin jalan air dari mana-mana kemari. Iya, jadi yang nggak karuan air. Banjir semua. Nu, pe, sedengkul. Ya Allah, udah kayak laut. Baru masuk.